... capito? C'è rimasto sull'odio, mo ti ho disegni. Arilo, toto, mo tu tu che puoi mo' piglia. E la la, non mo' piglia, toto. Non mo' piglia, toto. Arilo, mo tu tu che puoi mo' piglia. E la la, che la bella non mi rogami, non mo' fai, non mo' forza, faticami. Patti a me, chi so' pensavo? Sì, io sono lì, ma sembra te ne sei da. Grazie a tutti.